脚下，看脚下，看脚下啊，看脚下。这个玻璃都是正变色，应该是在3号。放在船上，希望您下次再来离开浙江。Dear passengers, please pay attention for your safety when opening the door. Please keep your belongings inside and don't. 这里可以直接到那个停车场吗？就坐的这些哪一个是吧？啊？不知道。